Nā, tērā tētahi wahine Māori kua uru atu nei ki tētahi o ngā takiwā tāne anake o te rīki ki Aotearoa nei. Kua whakanuia a Cathy Friend mō tōna whakapeto ngoi ki te rīki i ngā tau maha kua hipa ake nei. Hei tā Manawa Wright, kua roa taua kuia pakupaku e tautoko ana i te rīki Māori. Koinei a Cathy Friend, he koeke kua roa e tautoko ana i te ao whutupōro rīki. 60 years, it just seems to me as if it's yesterday. Um, I've got a very good memory, thank goodness, and I can remember lots of things. That helps if you can retain that knowledge and that you can have a way of imparting it to other people. Did you go to football last weekend? Titiro mai koe ki tēnei nā. Ko te kaitohutohu e whiwhi tohu ana. He tuatahitanga mō tētahi wahine Māori te kuhu ki te hōro rongonui o Riki Aotearoa. Engari ehara i tōna tohu tuatahi, hākinakina Māori, tohu kuini hoki. I roto te kēme Riki 17 ana tau. I tēnei wā kua 80, 86, ia ēnei ana tino kaha tonu ana tana haere. Mōhio tonu whānui mō ōna kaha tautoko i te iwi e me ngā tamariki e tākaro ana i roto i tēnei tūmomo hākinakina. I ngā tau ki muri, he kaitākaro tana tungāne me ana tamariki mō te kapa Kiwi o Aotearoa. Me kī he hākinakina kua titia ki te whatumanawa. He kaitautoko hoki mō te whutupōro rīki Māori, kia whai wāhi ki te whakataetae kapu o te ao mō te rīki. We weren't going to be in the team, in the group to play in the World Cup, but anyhow on the Saturday when we made our presentation to them, I think they were struck with a thunderbolt or something because they said yes. Ka whakarērea mai e wana tamariki mā tana tāne hai, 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 hai manaaki, ko te pai o te tāne ki te tunu kai, hoi anō ko tana kaha ki te parei, parei rīki. Koirā taku kite i te, i, i tēnei wahine. He nui tonu te aroha o Friend ki te rīki, waihoki ko ia tonu te heamana tuarua o Rīki Tāmaki Makaurau, Manawa Wright, Te Karere.